teachers or parents can be aware of in order to identify foreigners working in Thailand or cross-cultural couples. And most of you, especially the third culture kid phenomena. So because we're a service provider primarily in English language, questions or concerns, all of our staff members will be available during that time. We recognize that experimentation, substance use, is not always pathological or problematic. Stage, it's a milestone. Many of you might have had that experience in your younger days. Is that because cocaine is not produced in the region, it's imported generally from some. ครับผมจะเชิญชมด้านนี้ครับวันนี้เราจะสามารถปรึกษาคนไข้สามารถให้เป็นกรุ๊ปเทอราปีรูมนะครับนอกจากจะมีห้องตรงนี้แล้วก็ด้านในก็มีแต่ว่าน่าจะเป็นในส่วนของจริงใจนี่มาใช่ครับในการลงอันนี้ก็จะเป็นการทำกิจกรรม activity อาจจะเป็นพวกอาร์ตเทอราพีอันนี้ก็จะเป็นผลงานของผู้ป่วยนะคะในส่วนของอาร์ตเทอราพีมีอาการที่จะต้องถอนยาแล้วก็มีต่ออันนี้เป็นตัวอย่างห้องพักครับห้องพักนี่คือให้พักแค่คนเดียวหรือว่าคนอยู่ตรงกลางตรงนี้นะสเตชันตรงนี้จะใช้สำหรับวัดตรวจร่างกายราคาโรงแรม Signs that teachers or parents can be aware of in order to identify. Third culture kid phenomena. So because we're a service provider primarily in English language, foreigners working in Thailand or cross-cultural couples. And most of you, especially the questions or concerns, all of our staff members will be available during that time, 2 hours as we present. But we welcome your questions. We look forward to your questions either during the lunch break if you'd like to speak. Stage, it's a milestone. Many of you might have had that experience in your younger days or pathological. So we look at it on a continuum. When we're speaking, addiction is nearly always associated with withdrawal symptoms. Oxy, opiates, narcotics, synthetic narcotics, there's just ต้องถือไว้ใกล้ๆไหมครับหรือว่าไม่ใกล้ๆหน่อยก็ได้ครับประมาณนี้มันขาดมันหักอ๋อไม่มียื่นคุณเดวิดตรงนี้เหมือนไหมครับขยับโอเคจริงครับพร้อมไหมครับโอเคครับพูดถึงศูนย์นี้หน่อยครับว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไง So we want us to talk about about the rehab and how the rehab came to be. Okay. So firstly, I'd like to thank everyone for coming. Addiction recovery and addiction treatment has been in Thailand for quite some time, and Horizon Rehab was the newest adding of Thonburi Healthcare Group, and we've got the backing of a very prestigious medical company, and this was, with addiction and with addiction recoveries, particularly in Thailand and for the Western market, it's a very important part in helping people move forward who do indeed have an addiction, and we're here to help. ครับก็เขาก็บอกว่าศูนย์ Horizon Rehab Center ของเราก็ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ศูนย์ Rehab Center ของเราก็มีการสนับสนุนจากกลุ่ม TSG ซึ่งก็เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีเป็นที่ยอมรับเป็นที่นับถือนะครับผมก็เราก็พยายามที่จะ sorry can we get from the addiction part again? So addiction, as we know, is a worldwide problem, and treatment
addiction treatment has been, something that has been in Thailand for quite some time. This is a wellness hub. Addiction treatment and mental health treatment in Thailand is a part of medical tourism, and we're very lucky to have the backing of Thonburi Healthcare Group to provide, an excellent service in addiction recovery for the Western market. ก็ปัญหาเรื่องของปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาที่ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามีอยู่ในประเทศไทยของเราก็ศูนย์ของเราก็จะเป็นการเรียกว่ารับลูกค้าเพื่อมารักษาเป็นค้าตลาดเป็นเหมือนกับตลาดต่างชาติแล้วก็เขาก็ขอขอบคุณกลุ่ม TSG อีกครั้งนะครับผมที่มาช่วยสนับสนุนศูนย์รีแฮบของเรานะครับผมตอนแรกเห็นบอกเปิดตัวของรับลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่แล้ววันนี้เป็นเหมือนกำลังจะมีการเปิดของกลุ่มวัยรุ่นใช่ไหมครับ So he heard about the adult program that is already in place, and he wants to know more about the youth program that we are opening. Okay, so the youth program, which is Phoenix, presented by Horizon Rehab Centre, is currently in production. There will be more information about the program itself. There is some information up there on the table about what the program is about. So it's primarily for adolescents, so that's 13 to 18 years old, for adolescents who are struggling with substance abuse disorder or a disordered relationship with behaviours such as gambling, gaming, and other assorted issues. So this is a treatment option for this particular age range, adolescents or people that are at risk to harm because of their addiction, either substance abuse or behavioural addiction. ก็คุณเดวิดก็บอกว่าฝั่งของเยาวชนก็จะเป็นศูนย์รีแฮบชื่อว่า Rehab Horizon Phoenix Center นะครับผมก็จะเป็นอย่างที่รู้กันว่าก็จะเป็นศูนย์สำหรับเยาวชนก็จะรับทั้งด้านของยาสารเสพติดเหล้ายาแล้วก็รวมไปถึงอาการเสพติดอื่นๆเช่นอาการติดเกมหรือว่าติดการพนันด้วยเช่นกันครับผมและการเสวนาวันนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์อะไร So what's the objective of the seminar today? Okay, it's a good question. So the objective of the seminar today is to provide some information about some of the issues that are concerning to adolescents, and also to start an honest dialogue about addiction. So as we're learning today, not everyone or adolescent that uses a substance or engages in a problematic behaviour goes on to develop an addiction. That's only a very small subsection of that community. So having an honest dialogue, knowing that substance abuse exists on a continuum, substance use exists on a continuum, and with the legalisation of cannabis, and this is not just in Thailand, worldwide, even in my native Australia, there are spirited conversations about the legalisation of certain substances, including marijuana. So we need to start having an honest conversation about what are the risks, what are the harms. It's not all black, it's not all white. There are shades of grey. So having an honest conversation about the harms associated, and knowing that it's not all harmful, but sometimes it can be for certain people. ก็คุณเดวิดก็บอกว่านอกจากจะก็แน่นอนว่าในเสวนาในวันนี้ก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเยาวชนนะครับผมแต่ที่สำคัญก็คือเป็นการให้ได้เกิดการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับถึงปัญหาซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าเรื่องปัญหาของอาการเสพติดเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกิดเฉพาะในเมืองไทยซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกนะครับผมแม้แต่ประเทศจากบ้านเกิดของเขาที่ออสเตรเลียก็เป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะงั้นเขาก็คิดว่าพวกเราทุกคนก็คิดว่างานเสวนาครั้งนี้ก็จะเป็นการช่วยเริ่มการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเพื่อที่จะได้รู้ถึงปัญหารู้ถึงความเสี่ยงที่เยาวชนต้องเจอกับสารเสพติดต่างๆครับผมความคาดหวังกับงานนี้ครับเสวนาครั้งนี้คิดว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน What's the expectation you have for this seminar and how
successful it can be. Okay, so the expectation of today is, well, what we would love is for everybody to go away having a little bit more information about substance addiction. And again, we're going to go into another talk about digital addiction as well. So digital addiction is social media and internet and its problematic use. So what we would love to have is for everybody to leave having a bit more information about the harms and some of the grey areas. Like we said, not all use is problematic, but some is. And if we can promote an honest conversation between educators, therapists, doctors, hospitals, schools, that is a step in the right direction with just getting real and getting honest about substance use and also about internet use as well. เขาก็คาดหวังว่าจากงานเสวนาครั้งนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้มีข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเสพติดเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็เขาก็อยากจะนำการเสวนาในวันนี้การพูดคุยที่ได้เกิดพูดถึงปัญหาในตอนนี้ไปสู่ปัญหาอื่นๆที่เขาต้องการพูดถึงอย่างเช่นการอาการเสพติดโซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ตด้วยเช่นกันว่าแล้วก็อย่าลืมว่าอาการเสพติดเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่เสพติดต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่ใช้จะเป็นปัญหาไปซะหมดแต่ก็คือมันก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น gray area ก็คือเหมือนกับเป็นเส้นขั้นบางๆระหว่างการกระทำที่เป็นปัญหาหรือว่าการกระทำที่สร้างปัญหาครับผมแล้วก็หวังว่าจะมีการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับปัญหาต่อไปครับผมคำถามอะไรเพิ่มไหมมีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับโอเคค่ะขอบคุณครับ